Shalom. Teˇ g'aˇ le le dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon g'a piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ April ha pa 27 nyi, shinˉ nyi, laˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 32, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ 4:32. Nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ daꞈ ve htaꞈ te daꞈ leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ha k'aˉ daꞈ-oꞈ. G'uiˬsha lehˬ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo nawˬ hui ve venˇbaˆ hpehˇ hk'a laˇ peuˬ ve hk'e, nawˬ hui htawˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ-oꞈ. Venˇbaˆ hpehˇ daꞈ-oꞈ. 1947 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ, a shaꞈ 17 ve John meh ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ, a shaꞈ 55 hk'awꞈ hk'e gaˬ peuˬ ve chaw mawˇ teˇ g'aˇ chaw, heˍ beˬ chiˇ leh awˬ hk'aw leh, Florida venˇ awˬ baˬ lo k'ai leh, oˉ k'oˍ htaꞈ naˆ htaw mawˬ leh bawˆ pehˍ piˇ taˍ ve yoˬ. Suh dawˇ leh yawˇ kaꞈ tawˆ k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ chaw, yaˇ paˍ ehˉ chi ve htaꞈ k'awꞈ yuˬ leh naˆ tsuhˇ yehˬ lo k'awꞈ yuˬ keu leh k'awꞈ gu piˇ htaˇ, bon daꞈ-e ve chi awˬ naˆ shiˍ chi awˬ, uˉ nawꞈ nehˆ kaꞈ maˇ heuˆ le. Uˉ nawꞈ nehˆ leh mehˆ shiˍ awˬ kaˍ lo, awˬ kaˍ lehˉ lo tuˬ leh mehˆ shiˍ te pawˍ tawˆ-e leh, mehˆ teˇ paˉ cuˇ ve ceh awˇ ngaˇ nyi gaˬ leh chaw hk'awˇ k'awꞈ nawˇ la leh k'awꞈ daꞈ la ve. Yaˇ paˍ John chi kaꞈ k'awꞈ uiˍ la ve yehˬ k'a taˍ ve G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ te ve G'uiˬsha ve kanˉ te shiˍ hpaˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ hpehꞈ la chehˇ ve. 22 hk'awꞈ hk'e mvuh la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ htaꞈ naˆ bawˆ piˇ taˍ ve chi yawˇ geh laˬ ve yoˬ. Ngaˬ yaꞈ ve ngaˬ nawˬ htaꞈ chi hk'e te taˍ ve, chi beuꞈ ngaˬ g'a tuꞈ hkanˍ jaˇ k'oˆ leh yawˇ ca lawˬ hkawˉ la htaˇ, le saˍ laꞈ John chi ve kaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ naˬ tuˬ kaꞈ maˇ te piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, chi hpaˇ chaw k'awꞈ mawˇ jaˇ-oˬ, haꞈ shaˉ paˍ maˇ cawˬ, mehˆ kaꞈ maˇ mawˬ puiˉ law ceˇ. Chi pa taw, hk'a dehꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ. K'awꞈ haꞈ shaˉ piˇ ve awˬ leh meuˇ chaw chi teˇ g'aˇ lehˬ, 22 hk'awꞈ hk'a gaˬ nyi ma hk'aw hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ leh, tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ hk'aw lo te haˉ taˉ leh suh k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. A shaꞈ htaꞈ suh tuˬ te laˇ ve chaw htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ g'a ve kaꞈ ngaˬ hui raˍzaˍvaˍ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 4:32 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha lehˬ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo nawˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ hk'a laˇ peuˬ ve hk'e, nawˬ hui htawˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ-oꞈ. G'uiˬsha awˬ ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh hpehˇ laˇ ve, hpehˇ laˇ-oˬ mehˍ, venˇbaˆ hpehˇ laˇ-oˬ, venˇbaˆ maˇ taˍ-oˬ mehˍ. Chi pa taw nawˬ hui kaꞈ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ-oꞈ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ lawn peu teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma pa taw venˇbaˆ hpehˇ tuˬ loˍ ve le. Aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ hui venˇbaˆ hpehˇ tuˬ loˍ ve le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve pa taw ngaˬ hui venˇbaˆ hpehˇ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 10, ka naˉ 30, 34 awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ teˇ maˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo jeˬ 100 lanˬ chaˇ ve chaw leh 100 chaˇ ve chaw awˬ ceˬ nyiˇ g'aˇ awˬ lawn k'oˆ taˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ shehˍ hpaˇ lawˬ hkawˉ ve pa taw 100 lanˬ chaˇ ve kaꞈ ponˬ piˇ ve yoˬ. G'a ponˬ ve chaw chi teˇ g'aˇ chi yawˇ geh 100 chaˇ ve chaw maˇ ponˬ piˇ leh htawnˍ hk'aw lo hpeh keu ve pa taw, awˬ shehˍ hpaˇ k'awꞈ shiˍ htaˇ, Ngaˬ nawˬ htaꞈ ha k'aˉ leh hpehˇ laˇ ve hk'e nawˬ kaꞈ yawˇ htaꞈ ha k'aˉ leh hpehˇ piˇ cawˇ ve maˇ heˆ laˇ tehꞈ k'oˆ leh, nawˬ ngaˬ ve jeˬ maˇ shaiˍ peuˬ ceh ceh htawnˍ hk'aw lo chehˇ taˍ k'oˆ leh hpeh keu piˇ taˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ teˇ maˬ laˇ ve teˇ maˬ g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui venˇbaˆ hk'aˬ ma uiˍ kaꞈ, G'uiˬsha lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ peuˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui kaꞈ, ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ hui venˇbaˆ hpehˇ daꞈ tuˬ loˍ le. G'uiˬsha ngaˬ hui venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh, ngaˬ hui htaꞈ yawˇ venˇbaˆ hpehˇ piˇ tuˬ loˍ ve. Miˬguiˬ hk'oˆ lo nawˬ hui venˇbaˆ maˇ hpehˇ k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ kaꞈ maˇ hpehˇ k'oˆ ve mehˍ le. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 14, 15 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, miˬguiˬ hk'oˆ nawˬ hui venˇbaˆ hpehˇ piˇ k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ kaꞈ hpehˇ laˇ tuˬ ve, maˇ hpehˇ k'o nawˬ kaꞈ maˇ hpehˇ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw venˇbaˆ hpehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ peuˬ ve pa taw, ngaˬ hui htawˇ a shu teˇ g'aˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, venˇbaˆ taˇ taˍ loˬ, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, tawˇ piˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ hpehꞈ-aw maˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ-aw k'oˆ ve maˇ cawˬ. Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ k'o venˇbaˆ g'a hpehˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma awˬ lawn maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e te laˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, venˇbaˆ g'a hpehˇ piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha tawˇ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ hk'aˬ nyiˇ pawˆ g'a hpehˇ tuˬ le. Yuˇdaꞈ chaw hui awˬ hk'aw leh suhˍ pawˆ hk'a gaˬ venˇbaˆ hpehˇ piˇ k'o, awˬ hk'awꞈ nawˉ maˇ hpehˇ kaꞈ hpehꞈ-aw tehꞈ maˍ ve sheˆ ve cawˬ taˉ jaw htaˇ, Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Peˍtruˆ Yeˍsuˆ htaꞈ na nyi, venˇbaˆ hk'aˬ nyiˇ pawˆ g'a hpehˇ piˇ tuˬ le, suhˍ pawˆ hk'a gaˬ laˇ k'oˆ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ suhˍ pawˆ teˇ mehˆ suhˍ pawˆ 70 pawˆ hk'a gaˬ venˇbaˆ g'a hpehˇ piˇ ve law. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 10, ka naˉ nyi leh g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ caˉ leh g'aw k'ai nyi k'o, ngaˬ hui g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Suhˍ pawˆ 70 pawˆ k'oˆ k'o, 290 pawˆ k'oˆ ve laˇ k'oˆ k'o, maˇ heˆ, ka naˉ mehˆ k'oˆ chehˇ maˇ heˆ. Awˬ pawˆ maˇ cawˬ, awˬ teuꞈ maˇ cawˬ, awˬ taꞈ maˇ cawˬ. Hk'aˬ nyiˇ pawˆ te yaꞈ laˇ kaꞈ chi nyiˇ pawˆ g'a hpehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ nyiˇ pawˆ te yaꞈ laˇ kaꞈ lawˬ hkawˉ laˇ ve k'o, chi nyiˇ pawˆ g'a hpehˇ tuˬ ve lehˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo cawˬ ve haꞈ pehnˇ ve nyi ma hpehꞈ ve hk'e, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'aˬ nyiˇ pawˆ venˇbaˆ g'a hpehˇ tuˬ le. Venˇbaˆ k'oˆ ve, venˇbaˆ taˍ ve k'oˆ ve chi maˇ cawˬ, venˇbaˆ hpehˇ ve tiˉ g'a cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve pa taw, venˇbaˆ hpehˇ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma pa taw leh shu htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ tuˬ loˍ le k'o, ngaˬ hui awˬ to kaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve pa taw yoˬ. 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 1:9 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui venˇbaˆ lawˬ hkawˇ k'o G'uiˬsha lehˬ venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Chi pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ piˇ ve chaw teˇ hpaˍ yawˇ hui maˇ shiˍ leh te yaꞈ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ piˇ-oˆ tehꞈ, Luˉkaꞈ liꞈ 23, 30 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve. Saˍteˍhpanˍ kaꞈ yawˇ haˉ pui shiˍ baˬ piˇ ve chaw teˇ hpaˍ nyi leh, G'uiˬsha-oˬ, yawˇ hui maˇ shiˍ leh te yaꞈ yawˇ venˇbaˆ hpehˇ piˇ-oˆ k'oˆ taˍ ve tcuh yaˇ liꞈ 7:60 awˬ hk'aw lo nyi k'o g'a mawˬ ve. Venˇbaˆ hpehˇ ve k'oˆ ve chaw ngaˬ hui a shaꞈ htaꞈ te luˬ laˇ ve g'a hkanˍ kaꞈ g'a hpehˇ piˇ ve law k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve pa taw, hk'aˬ nyi pawˆ venˇbaˆ hpehˇ le. Suhˍ lawˬ hk'a te awˬ pawˆ awˬ teuꞈ maˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo venˇbaˆ g'a hpehˇ piˇ ve yoˬ. Venˇbaˆ taˍ ve k'oˆ ve chi maˇ g'a cawˬ mehˍ. Awˬ leh meuˇ shehˆ ma teˇ ma lehˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw le tehꞈ, aˬ htoꞈ ma pa taw venˇbaˆ hpehˇ tuˬ loˍ le k'o, venˇbaˆ hpehˇ ve lehˬ Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ hpehꞈ ve pa taw yoˬ le. Venˇbaˆ maˇ taˍ, venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi, Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'awꞈ k'oˆ ve k'o, nyi ma htaꞈ caˉ daꞈ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, nawˬ shu htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve lehˬ, shu htaꞈ hpehˇ piˇ ve maˇ heˆ, nawˬ hk'aˇ nawˬ hpehˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Nawˬ shu htaꞈ venˇbaˆ taˍ ve lehˬ, nawˬ awˬ vuiˬ pfuhˇ-a ve yoˬ, nawˬ pfuhˇ toˇ-a ve yoˬ k'oˆ ve. Shu htaꞈ nawˬ venˇbaˆ hpehˇ piˇ-a k'o, nawˬ ve awˬ vuiˬ htaꞈ nawˬ liꞈ baˬ piˇ-a ve hk'e hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ mehˍ. Shu htaꞈ beuꞈ ve, shu htaꞈ canˇ ve, cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ ve nyi ma hk'aw ha lehˬ ve maˇ cawˬ. Awˬ hpawˇ htaꞈ venˇbaˆ maˇ hpehˇ g'a ve, awˬ miˇ ma htaꞈ venˇbaˆ maˇ hpehˇ g'a ve, chi hpaˇ oˇ ma awˬ venˇbaˆ maˇ hpehˇ g'a ve, nyi bawˬ jaˇ ve venˇbaˆ taˍ ve teˇ ceuˬ nawˬ awˬ hk'aw lo cawˬ k'o, mehˆ hpfuhˇ ceh kaꞈ maˇ nyi gaˇ. Oˇ ve chaw nawˬ awˬ hk'aw lo hawˉ beuˬ hawˉ taˆ ve leh nawˬ mehˆ hpfuhˇ htaꞈ maˇ daꞈ tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve, nawˬ hk'aˇ nawˬ te tuˬ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve nawˬ venˇbaˆ hpehˇ piˇ-a ve yoˬ, maˇ dawˇ nyi-a ve yoˬ, leuˉ baˬ piˇ-a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ-a k'o, oˇ ve awˬ vuiˬ chi nawˬ awˬ to nyi ma htaꞈ lawˬ lehˬ hpehꞈ k'ai piˇ g'a ve hk'a shuˍ shuˍ, co hpawˇ ha hpawˇ lo g'a k'oˆ ve k'o, nawˬ shu ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ piˇ-a ve pa taw, nawˬ G'uiˬsha ve awˬ yanˇ hpehꞈ leh nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw dawˇ sha gaˇ sha ve cawˬ la ve, shu htaꞈ venˇbaˆ taˍ ve nawˬ nyi ma awˬ hk'aw cawˬ k'o, nawˬ nyi ma dawˇ sha maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ shu htaꞈ venˇbaˆ nawˬ hpehˇ piˇ-a htaˇ nawˬ dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ cawˬ la ve yoˬ. Venˇbaˆ hpehˇ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve kaꞈ maˇ cawˬ. Venˇbaˆ hpehˇ ve k'oˆ ve maˇ cawˬ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a miˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve k'oˆ ve kaꞈ maˇ cawˬ. G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve k'oˆ ve kaꞈ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo haꞈ ve ceh tiˉ maˇ heˆ, venˇbaˆ hpehˇ ve k'oˆ ve kaꞈ cawˬ ve pa taw, co tiꞈ ha tiꞈ kaꞈ g'a ve Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ cawˬ la ve htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw venˇbaˆ taˍ ve maˇ cawˬ. Venˇbaˆ hpehˇ ve ceh tiˉ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh, forgive and forget, forgive and forget. Venˇbaˆ kaꞈ hpehˇ piˇ g'a ve yoˬ, leuˉ kaꞈ leuˉ baˬ piˇ g'a ve yoˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ yehˇ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ Africa mvuhˇmiˬ awˬ hawˉ teˇ taw lo jawˇmawˇ te taˉ ve Nelson Mandela lehˬ, forgive and forget. Nawˬ hui ngaˬ te laˇ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ ngaˬ venˇbaˆ hpehˇ g'a ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ ngaˬ leuˉ baˬ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ve nyi ma cawˬ taˉ ve Nelson Mandela awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Venˇbaˆ kaꞈ hpehˇ ve yoˬ, leuˉ kaꞈ leuˉ baˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi, hk'aw g'a mawˬ le k'oˆ, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo nyi k'o, Yoˇsehꞈ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ yawˇ nawˇ-a ve yaꞈ hk'aˇ maˇ te hk'awꞈ piˇ. Maˇ te hk'awꞈ piˇ ve oˇ ve chi lehˬ, yawˇ leuˉ baˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Maˇ leuˉ k'o te hk'awꞈ piˇ tuˬ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ leuˉ ve, leuˉ ve, oˇ teˇ hkui g'a hkanˍ ve a leuˉ ve, chi pa taw venˇbaˆ kaꞈ hpehˇ piˇ, leuˉ kaꞈ leuˉ baˬ piˇ-a tehꞈ k'oˆ ve, taˇ k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ te hk'awꞈ ve, awˬ taˍ k'awꞈ gaˬ la tuˬ ve, teˇ pawˆ g'uiˬ uiˍ ve, teˇ pawˆ haˆ uiˍ ve, teˇ pawˆ piˍ tehꞈ hpehꞈ ve, teˇ pawˆ hta tu hpehꞈ ve, ngaˬ piˍ tehꞈ hpehꞈ htaˇ hkanˍ ve, ngaˬ hta tu hpehꞈ htaˇ hk'a jehˇ zuhˆ vaˇ k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ mehˍ. Hk'aˬ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, a shu htaꞈ na g'a piˇ leh venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve teˇ ceuˬ g'a cawˬ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, venˇbaˆ taˍ leh k'awꞈ te hk'awꞈ ve k'oˆ ve, aˉ cawˇ peˍ cawˇ law hpehꞈ ve le. Nawˬ geh k'ai k'o, yawˇ geh k'ai, yawˇ geh teˇ k'awꞈ k'awꞈ la ve, nawˬ yawˇ htaꞈ caˇ ve, yawˇ peuˬ kaꞈ yawˇ yaˇ nawˬ htaꞈ k'awꞈ caˇ ve, nawˬ yaˇ k'awꞈ caˇ ve, caˇ htaꞈ caˇ ma maˇ cheˆ g'a ve venˇbaˆ maˇ hpehˇ k'o, venˇbaˆ hpehˇ ve cawˬ k'o tawˆ cheˆ piˇ-a ve hk'e hpehꞈ ve, k'awꞈ caˇ k'ai maˇ g'a-oˬ. Chi pa taw leh, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ-oˬ. G'uiˬsha lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh nawˬ hui htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve hk'e, nawˬ hui htawˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ-oˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nyi ma hk'aw hk'a dehꞈ dawˆ keu taˍ leh, a shu htaꞈ kaꞈ venˇbaˆ taˇ taˍ le. Venˇbaˆ hpehˇ ve kaꞈ awˬ teuꞈ maˇ cawˬ. Haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ nawˬ awˬ hk'aw lo cawˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma cawˬ ve pa taw, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve chaw hpehꞈ chehˇ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ha pehˇ uiˍ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. G'uiˬsha haꞈ shaˉ la ve bon hawˉ lo teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'aˇ g'a jehˇ ve hk'a shuˍ, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a nawˇ la ve, teˇ shiˉ awˬ hk'aw lawˉ peu teˇ nyi shiˉ nyi htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ mi la ve, Awˬ bon jaˇ G'uiˬsha-oˬ, teˇ haˉ maˬ haꞈ shaˉ laˇ ve kaꞈ awˬ bon jaˇ. Yaꞈ nyi teˇ nyi awˬ pon kaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Shinˉ nyi hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ shawˉ mvuhˇ htiˇ la ve teˇ yanˇ te leh mehˆ meuˇ naˆ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, bon yehˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, online awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, teˇ pawˆ pawˍ teˇ pawˆ ngaˬ hui bon hkawˇ na ve bon lawˬ ve G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon chiˇ aꞈ ve tanˇ ve luˬ ve hk'a te ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ shaˉ hawˉ ve hk'e tanˇ tuˬ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ-oˬ. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a yaw g'a maˍ tuˬ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ hpehꞈ yaw hpehꞈ maˍ hpehꞈ sheˆ hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ga laˇ ve hk'a shuˍ, g'a kaˇ g'a na ve chaw teˇ g'aˇ le kaꞈ G'uiˬsha ve hkawˇ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ huˉ yeˬ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ tcuh laˇ leh, shinˉ nyi teˇ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve chi te guiˇ ve maˇ heˆ. Co ha htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo hk'a htaˇ kaꞈ yeˬ chehˇ tuˬ hpehꞈ ve hk'e, shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ la ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a piˇ ve hk'e, ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ-oˆ tehꞈ lawˬ hkawˇ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve hk'a shuˍ shu htaꞈ kaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ ha k'aˉ leh ga laˇ-oˆ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ hpehˇ leh ha k'aˉ leh gu na laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ hpehꞈ bawˬ nyi ma loˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon piˇ laˇ-oˆ. A shaꞈ mawˇ jaˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi htaꞈ taˍ leh mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi leh ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haiˬ awˬ haˆ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ yaꞈ nyi teˇ nyi G'uiˬsha geh jiˆ laˬ leh bon lawˬ ve, chiˇ mvuh ve G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon hk'a te ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ shaˉ hawˉ ve tanˇ tuˬ hpehꞈ leh, teˇ g'aˇ le le loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ leh awˬ bon awˬ shinˉ kaꞈ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon leh, beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh maˇ ha k'ai tuˬ awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ puiˉ ve, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve kanˉ htaꞈ te g'a ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ chi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ daꞈ ve awˬ meh maˇ jaw, miˬguiˬ mvuhˇ naw hk'oˆ maˇ jaw. Maˇ paw laˇ sheˍ g'uˇ suhˍ htaꞈ kaꞈ taˍ leh, awˬ meh Yeˍsuˆ meh taˍ peuˬ. Venˇbaˆ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aw g'a tuˬ pon, laꞈ ka hk'oˆ yawˇ hk'aˇ suh htaˇ, shu yawˇ ve awˬ meh htaꞈ bvuhꞈ leh leh k'oˆ taˍ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh Jawˇmawˇ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ daꞈ ve awˬ meh maˇ jaw, awˬ meh maˇ jaw. Yawˇ awˬ meh htaꞈ hk'a peu-eˬ hpawˇ leh chiˇ mvuh, hpawˇ leh chiˇ mvuh. Yeˍsuˆ awˬ meh ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, yawˇ awˬ meh htaꞈ hk'a peu-eˬ hpawˇ leh chiˇ mvuh, hpawˇ leh chiˇ mvuh. Beˬ ve lawˇ ve htaꞈ nawˬ g'a hpuˇ teˇ yanˇ, yawˇ awˬ meh hawˉ bon lawˬ-oˬ. Neˇ haiˬ baˬ htawˇ ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ awˬ meh hpfuhˇ yuˬ taˍ. Dawˇ sha gaˇ sha ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon, ha lehˬ tuˬ biˇ la piˇ ve, a nyi a nyi co co taiˍ taiˍ yawˇ ve awˬ meh daꞈ jaˇ maˇ htaiˍ maˇ pa peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ daꞈ ve awˬ meh maˇ jaw, awˬ meh maˇ jaw. Yawˇ awˬ meh htaꞈ hk'a peu-eˬ hpawˇ leh chiˇ mvuh, hpawˇ leh chiˇ mvuh. Yeˍsuˆ awˬ meh ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, yawˇ awˬ meh htaꞈ hk'a peu-eˬ hpawˇ leh chiˇ mvuh, hpawˇ leh chiˇ mvuh. Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ daꞈ ve awˬ meh maˇ jaw, miˬguiˬ mvuhˇ naw hk'oˆ maˇ jaw. Maˇ paw laˇ sheˍ g'uˇ suhˍ htaꞈ kaꞈ taˍ leh, awˬ meh Yeˍsuˆ meh taˍ peuˬ. Venˇbaˆ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aw g'a tuˬ pon, laꞈ ka hk'oˆ yawˇ hk'aˇ suh htaˇ, shu yawˇ ve awˬ meh htaꞈ bvuhꞈ leh leh k'oˆ taˍ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh Jawˇmawˇ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ daꞈ ve awˬ meh maˇ jaw, awˬ meh maˇ jaw.